Маршалла ду шуьга, хьомсара хьовсархой. Гуьйренан басарш са кхелинчу ламан ярташкахула дуьйла а луш, цигарчу дахаран шатайпаналла а йовзуьйтуш хьаладахара тхо Нажи-Юьртан кӀоштана юкъайогӀуш йолчу Симсара а, Хьочияра а. И цӀераш дуьххьара хезаш берш хир бу вайн юкъахь. Амма Нохчийчоьнан ширачу пхьерах лоьцуш ю исторически хиламашца а, эсалийн чурхаца а. Дуьххьал дӀа вай тахана айа лерина къамел гуьйренан мадарх лаьцна ду. Шарахь хьегна къа чу дизча, юха кхин а дан дезачийн чот йоккха хуьлу, даима къинхьегаман гурашкахь воллу юьртахь вехарг. Мукъа хан йогӀуш яц, и ца хиларо ца оьшу ойланаша кега а ца во. Вай тахана Симсарара Ханмурадова Тоит йолччохь ду. Эсан дагада хьанал латта хьегнарг бен рицкъан шорталла йоцуш кху хене яьлла ша яьлли Тоит. Лахдоьлчи кхуьне бен ца хили кехатахь йина куьрк. Цу чохь шен хьаьжкӀаш, хьуьнхош а кховш, хене йолуш ю сан турпалхо. БархӀ денниг кхорзу, итта кхорзу, иштта кхорзу. Букъ мегий хьан тӀехь йовхонна, юьхь а букъ мегий хьан? Со тӀехӀумарш юхе, юха тӀаккха хӀокхучуьра ара ялта тӀе дӀа а юхе, Ӏа со тӀаккха юха ара йолчу тӀе юхе хӀума до ас тӀаккха яха. ХӀорш кхаьрза яьлла дагахь яц хӀинца, хӀорш яьллаш ю, хӀинца бас хьовзо бийш бу царна, туьппалгаш яьлла йиш ю. А дечиг тиллина бус балайтар бу-кх. ХӀара йоцчу хенахь муьлхачу юьрта доьлхура шу, уьш кхарза? Нехан куьрка йодара со. Нах нахана дегаза хилча, айса, сайн кӀантега ала аьлла. Соца куьрка гӀур яц кхин, бакъдерг аьлча, нахана дегаза хуьлу. Вайша йийр ю, ша минотехь вайша ю хьуна аьлла, минот йина ю цо, хӀокху ши бей. ХӀинца хьо реза йолуш нисъеллий хӀара? Дера елла. Ма дезий и? ХӀаъ, Делан дуьхьа елла-кх. Хьаха езаш ю тхайшинна хӀинца. Ерг тӀе аьлла, аса сиха вон нисделла. ХӀара ца хезча, доху ма дац бакъдерг аьлча. И ма беркат ду хӀара бакъдерг ала деза. ХӀокху куьйкаршца доьзна долуш долу вай хӀума карладаьккхича хазахетар дарий хьуна, ойлахь иштта дӀаваха ваханчу куьйкаршца? Дера хетар ду суна. Ца лара а лаьрра, карладаьккхича хазахетар ду суна. Вайн хьалхана пезаш еш зударий ма хилла? Хилла дера. Саьги бен я ца йойтуш. Тхайшинна хӀара куьрк яхара химмаш. Нохчий пешан ву кӀант йина яра суна баш. Дукха чомехь дааш ду вай къоман. БӀенал са яьлла тайпаналлин цӀераш яхар. Муьлхха а кхача бу дегӀан ла атта а, зорхана ахь тайна а. Кхуьнан кхаш шира даар ду. ХӀинца баш и хӀун ю хууш охьакегирхой а бац. Ламанца мелла а дисина шираллин эс. Тоица Ӏуьйранна дуьйна гӀийла кхехкар деш башха дезар кечдина вайна. ХӀара хьалхалера даар ду кхара бакъдерг аьлча. И ма беркат ду кхуьш, тесна-тесна даа а диича. Хьан могушаллина а тоьлуш, мосамна а тоьлуш. Хьан могушаллина а хӀорш тоьлуш ду бакъдерг аьлча. ХӀорш дууш делахьара, адамаш мегар дара, дууш дац хӀинца. Валлахь, тоьлу, мосамна а тоьлу кхуьш, валлахь. Мел вузвина латто цара, мел тохийта? Делан дуьхьа латто, кхоьруш, хӀорш и ма беркат ду бакъдерг аьлча, хьалхалера даар ду кхара доцца аьлча. ХӀора дууш делахь, адамаш делла лийр дацара. Оццул. Хьалха мел дехара? ХӀаъ, дера мел дехаш дара адамаш дарий, хьалхе, валлахь, дара-кх. Еа кхоьруш шуьш сискалш еш. ХӀинца цхьа сискал яц. Даже ахьаргал йо оха, нана йоцург бераш ахьаргаллаш и гу дика ю. Денгалш хӀума йоцурш ма ю уьш, мецамаш ма ю уьш, бакъдерг аьлча. Ас цкъа а ца йо ахьаргала бен. Дера ца йо, яа, яа. Сан мага ца мега йиъча ас. Цкъа а ма аьлла юга, туькана гал ас, туькана маш ас цкъа а юуш яц. Туьпалгаш шуна ас оцу чоьхьа йоьлла туьпалгаш ярий? Уьш мел дика ю элира. Оцу воккхачу стага элира. Хьо даимана могушалла дика яр йохьуна, хьо декъала да йохьуна, куьрка хьийзаш йолу аьлла. Массеран а делахьара, иштта шайн куьрка хьийзийла аьлла. Оцу воккхачу стага мел генара веана вара и стаг, бакъдерг аьлча ца вига. Хьо лаьттара йохьуна, хьан могушалла дика яр элира цо и. ХӀара кӀур бууш ю хьо ча? Дера элира. Дера хӀара бууш бу-кх аса, марзъелла баш со бӀаьргаш Ӏийжа а ца бо, со хӀума а ца хуьлу элира аьлла, цецваьлла вара юха сох. Юьртабахаман дезарш чот йоцуш ду. Сан хиллачхьана набаро бисчу шо цӀе йоцу гӀуллакхашна юкъе болий къахьоьгуш бохку. Кхиамца ду цара хьоьгург могушаллин пайде долуш, тӀех ницкъ ца бичхьана. Тоитин масех корта детташ кхобуш даьхний ду, юьш хьокхуш, гечдеш, беш, хас, зӀакар даьхний. Хенаца муха лара ю хьо аьлла хаттар дича, Дала хенах беркат до шен, элира цо. Схьадита, схьадита. Юур яц хьан, иштта юур ю, кура даьлла чу. ХӀорш да, Вай хьала меттехь чудоьхкина ду хьайбанаш. Кхо етт бу. Иттех ду иштта. Хьай. ТӀаккха эсий ду, тӀаккха еташ ду, юха дахка дохкуш ду-кх. Лара йой хьо цара? Лара ю суна, ларош ю. Ца лара хӀума а дац, могушалла хилчахьара баш, цхьа а галдала ма дац. Цхьа а хьуна яхьаш вогӀуш стаг ма вац, ахь ца гӀуллакх ца дича. Денахь сарт цкъа а сецца зама яц, бакъдерг ала деза. Сецча магац ца, цхьа энаш дӀалоций, иштта хӀун хуьлу бакъдерг аьлча. Магац сецца хилча. ХӀинца цхьа а, хӀинца со охьахиъна цхьа минот соций, ас дан хӀума дац. Дера дӀа дац, цхьа а баккхаг бац. Лелалац со тӀаккха. Сан йолалой лелаш, сайн гӀуллакх деш массо а метта. Са хьийзаш иштта, баьӀара хӀума лахьош дӀа са йолалой лелаш иштта, сайн са хьийзаш лелах бакъдерг аьлча. Ца бича хилац, сайн меций мелий хир вац баш, хьайн ахьар тӀермаг вахкача, хьуна ахча а хуьлу. Цунах хьайн яа ма оьцур ю, хьайн лаьар дийр ду. Нохчийчоьнна а хааделла кху заманан керла хатӀ. Цуьнан сурт хӀоранга а хӀоттало. Даьхни ца леладар, тесна юьйш йоцуш юьсу бошмаш, доьзалш ца хаьа, муха чам бу хӀинца яьккхинчу шуре, хӀоьа, бешара хьаьдда вахана хьалаозийначу хоха, харцман, шаьш кхиийначу хасстоьма. БӀе шерашкахь вайн наха даьхни кхобуш, шайн рицкъ дебо а, хьалабахам стам бан а хьекхна гома а, пӀен санна сеттина болатан аса-мангал Ӏуьллуш бу, дегабаам бича санна, бицбелла мекха а боьлла. Ӏуьллуш бу нохчийн ворхӀе да хене ваьккхинарг, церан дахарехь аьтто бинарг. Уьш хенажерахь юха ца бан цхьанхьа дӀабаханчух тера ду. Шайн куьйга докъар доккхуш, мелла а гатам бу ламанан кӀотаршкахь, бакъду цигахь гонах жӀаьлмийн, коьллийн кечйина го. Вайна уьш тахана дийцарца карладаха гӀерташ ду. И аьлла, симсара Ӏодика а йина, хьоче ара некъ баьсти оха. Нажи-Юьртан кӀоштара пӀелг биллал а меттиг яц шеца исбаьхьалла йоцуш. Башха гойла дика адамаш, токхе хьал-дахар, и санна долчо синпаргӀато ло, хӀокхахь дисна-кх вай къоман эс олий. Лаьмнийн кӀомсарах таса а делла. Вай кхаьчна керт Бежиров Мухьадин а, Масура а дех керт ю. Бойна гуьйрено кхин а алсам гардоьлла кхеран бешахь. Мел тайна тамехь ду стоьмийн дукхаллин беснаш. ХӀораннах церг тоьхна чам баккха лаьа, мацах бераллех санна. Хесахь ду иза хьал. Чу йирзиний ерзанзий гӀабакхаш ю Ӏохкуш. Вай баккхийчара олу, йисиллалц кертара гӀабакх ма хьае олий. ХӀинца хӀо тӀехь дӀайийна, вай цхьа далнаш йиш, татеш йий, уьзуш яра сан хӀу тӀехь. Картол яра сан хӀу тӀехь. ТӀаккха хорсум яра. Иштта тхайна яъал, сагӀина яллал хилчи ду-кх хӀара доккха хӀума аьлла иштта йиш. ХӀинца баш хӀо тӀехь схьаяьккхинарг гӀабакх йоцург йисина хӀума яц. ХӀара гӀабакхаш ю кхоккхахь ерг хӀинца. ХӀокху редискаш яра цхьана маьӀӀехь. Хьалха хуьлу, тӀаьхьа хуьлу. ХӀинца кхо етта, кхо эси, кхо шинара ду. Уьш ду ас кхобуш. Берриг хьалхе сан 20 бежана хилар, 25 хилар, гомашой хилар. ХӀинца могушалла йоцуш, хӀинца кхабалац. ТӀаккха охьабоьлхучу берийн цӀарах кхабар, царна шайна-шайна дӀаделла, хӀинца сайн тӀаьхьенаш йолаелла. Охьабайнаш кхобуш бу уьзуш. ТӀаккха тхайн бан болу аьтто церий беш иштта. Тхан цара беш иштта дохкуш ду-кх тхо хьанса а доцуш. ХӀан, закар даьхний ду, котамаш ю, бойцовскийнаш ю, хӀара домашнийнаш ю. ТӀаккха москалш кхабар. Бад керт бехйо бохуш, хьо и бад ца кхабийтина сега. Иштта кхин йолу хӀума ерг кхобуш яра-кх, говр. ТӀаккха важа лергаш деха хӀума, уьш ерг яра-кх ас кхобуш. Тхан мардас шена тӀехьа а бен хьашт яц, ша говр хьуна елла алара сега. ТӀе нуьйр тилле, цунна и кечйой, хи тӀе йиге хӀоъ, хи мел дай хӀоъ лой, дӀахӀоттайора ас, цӀогах кӀажар йой. ХӀара говр хьан ю хьуна алара, шена тӀехьа а бер хьашт яц, ша хьуна елла алий. ДӀахӀуш бийлара тӀаккха. Хьуна говр елли ца хан, шайн дас, шайна-м цара елла яц бохуш. Иштта Ӏара тхо, уьш Дала гечдара, дӀабаха. ТӀаккха тхан кертахь жимниг ю бохуш, хӀо кертахь со йолу 40 шо хан ю. ТӀаккха иштта хан йоккхуш ду-кх тхо, тхаьш дехаш ду бохуш. Йисина хан йоккхуш. Нохчаша бежана Ӏалашдар хийрачу наха хьошалла дарал а ладаме лелийна. Вайна уллохь гонахьа долу дийнаташ нийса а шен хеннахь дола деш ду. Аьттан а, уьстагӀан а, говран а, жӀаьлин а я цициган а мотт ма бац вай къамел дан. Шайн оьшург схьаала, и хууш, Масура а леррина йолу шен дохне гӀуллакх деш. Ши юуш дуй хьан? Баби кӀорнеш ду хӀорш, а, Мимиш? Юуш дуй шуьш? Еа шаьш шина, еа. Баби тарчий хила дезаш ма ду хӀорш. ХӀара уггар боккха туба бу сан хӀара. ХӀара хӀинца цхьа бутт бац хӀокхунна. ХӀара туба еана суна. Иштта хӀокхех самукъа а долуш, берашка санна хӀокхаьрга хабар дуьйцуш, Ӏах со, хьалхе кхин самукъадалара могушалла йолчу хенахь. ХӀокху чу еана хӀума дичи бен паргӀато хӀума ца хуьлу суна. Нерваш успокоить хуьлу. ХӀокху чохь ма дукха Ӏа алий. Дера Ӏа сайн. Иштта хьайола, мимиш хьадо, баппиш даа хьайна хьадо, хӀа? Хьажа, хӀа? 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 Яа хьайна, хӀа? Кхин цхьа ши бичок яра уьш, дӀаяьккхина оха. ХӀинца цхьа эсий эца, хӀо гуьйренций догӀу, охьа хуьлу цхьа даккхийчо эсий, уьш эца. Уьш кхобур дара цхьа жима бохуш яра, цхьа кхо-диъ эца, хӀинца чу даха, чохь дӀахӀитта шорта меттиг хилча хьан бохуш. Бахархой коьрта болх даьхни лелор а, дуьш дерзош елча, иштта накхар мозий а ду. Тускаш лелор говзалла а вай къомехь дукха генара схьаю. Вен моз доккхуш, балозах дарбанаш лелош, царна гонахьа хьийзаш гӀеттинчу вено могушалла тойо. И хууш Мухьаддис уьш долийна дикка хан ю. Рицкъан коьрталла хӀокху говзаллица ю боху цо шайн. Шена марзалар совнах гонахьарчу берашна а цхьаьна марзйина цо и шовкъ. ХӀинца хьоче арара моз бен эца а ца лууш, шех сурсатийн хьоста хилла духкуш ду иза. Сайн хӀорш ца хьажа де хӀума доций хаьа суна. Сайн основной источник дехо дай хӀара накхар мозий ю. Хьо мел оьгӀаз вахана в лечебных целях эр ду, хӀо юккъе а ваьлла, хӀокхеран болх бечу хӀокхеран гудениг ладоьгӀуш, хьо охьахий нийсса ах сахьт далале, аса успокоительный молха хӀума елчул чӀогӀа успокоиться а дой, цунах дарба хуьлу хьуна. Яьшка дӀа а йиллина, и крышка дӀа а даьккхина, оцу тӀе холстик дӀа а тоьхна, оцу чуьра и париш а вдыхать дича, дыхательный путиш цӀанло, сайна зеделларг ду. Язва желудка, пневмония, любой воспалительный процесс, хӀара дарба доцучу цамгар я яц вайн. Школехь сан пчеловодческий кружок ю, школехь вовшахкхетча. В среднем 15 бер хуьлу оцу кружокехь. Оцарна юккъе хотя бы цхьа бер доккха хила, вай пчеловодством заинтересоваться а дина, хӀорш лело буьйлабелчи, суна оцунах боккха а хуьлу. Действительно, дуккха оцу кружокаш лелош шайн, именно благодаря этим кружкам хӀо пчеловодстве безам бахана, хӀинца шайн баккхий хила доьжалш болийна нах пчеловодством заниматься а деш бу. Мел дазделларг а дайла вай вуьсу бешаш хуьлу волавелча. Ткъа и беш лам чохь елахь, айхьа хьайн куьйга кхиийна а елахь, шозза дарба ду. Тохаме долу хӀара латта уьшалла якъа а йина, эчиг бухкаршца латта саца а деш, йоццу тӀе Ӏаьржа латта а духкуш онда къахьегна ю. Бу мел боху стом кху кехатах схьаго вайн. Мухьаддин хӀорах шех лаьцна дан къамел ду. ХӀокхахь хӀара кхиийна сад дара, го баьккхина хӀара гуш ю шуна, хӀара дуьххьара, хӀара меттиг эца а эцна, хӀокху сад кхиор ю аьлла, и хабар аьллачарна хӀун даим текхаш, болотистый хӀун меттехь хӀун сад хир ю те аьлла, адам да теша а ца тешаш, я дуьйцучу хабарх даша а ца дешаш дара. Онда къахьега ерг и дренажный системаш йина, болоташ якъий хӀокхара. Элитный саженцаш йохуш хӀара сад кхиий. Къахьегаре терра хӀинца результат гуш ю-кх шуна, хӀо сад чохь боцуш стом бац. Хийла адамо дезар оьцу хьуна. ХӀара мел сагӀехь яьлла гуш ду массарна. Къахьегчи, оцу къахьегаре терра Дала пайда а бо. Къахьегаре терра ахь лелийначух Дала иман, беркат а до хьуна. Къа ца хьегчи хӀумма а ца хуьлу. ХӀинца хӀо хьаланехьа, Ножойт районехьа, хьалхе колхозаш йолчу хенахь, дерриг лелош, дуьйш дерзош хилла лаьтташ хӀинца дӀатийсина ду, ерг къухь яьлла ду. Цхьацца энтузиасташ буьйлалой шайна меттигаш эце, сад кхиайо, кхийдо, оцунах хаза гӀуллакх хуьлу царна. Тахана болх, некъ боцуш, шайн цӀахь телефонаш кегош, телевизор хьалха бийшина Ӏаш болу нах суна ма хац, ара а бевлла, шайн гӀуллакх хӀунда ца до, шайн болх хӀунда ца бо. Дера тахана хӀо лелош долу садо, хӀо латта тӀехь хьоьгуш къино, хьуна онда хьо бӀаьрмециг ваха бахам гулбер бийр бац, но мацалла а валуьйтур вац. ТӀаккха вайна оцу эхартана хуьлуш болу пайда и ца го-кх вайна, оцу иблисо гада ца дуьту. ТӀаккха тобина некъ, далийна хи, и дерриг Хьо стоьме терра, цхьатерра дагардина ду жайнашкахь. ХӀара стом лелийча, хӀара къахьегча, хьо беша ваьллачарна хӀинца гуш ду хьуна хӀара хьайба, Ӏаьржа ерг, кхин ерг. ХӀоккхул хӀара стом гича мел синпаргӀато хуьлу, мел мадар хуьлу хьуна. Хьан хӀара ас хьегна къа, ас лелийнарг эрна дайина дац-кх Дала. Дала сох бахьана а дина, хӀара стом кхиий хӀоккхехь, хӀара стом тӀе а латий, ас лелийнаршна бахьана бен дац олийла дара-кх вай. Къахьегачунна дуккха а ойла ян, хӀума дан, хӀара сад гинчунна а хуур ду-кх. ХӀо хӀара сад кхиале, хӀара гинчо хӀоккхехь иштта сад хир ю аьлла, гӀенах тера хетар дацара адамна. Къахьега ца лааро доккха зе дахь адамна. Цкъа делахь дегӀ метта ца хьедаро цамгарш лехьадойту. ШолгӀа, ойла денна дан дезачух йоьзна ца хилча, хьере хуьлу. КхозлагӀа, жимма бахьана леладаро рицкъан шорталло. Мало йолчун хало а хир массо а заманахь. Юьртахь деха адаман де шен рагӀ нисйина хила деза, Ӏуьйре, делкъе, сарахьо дан дезарш аьлла. Ткъа цу юкъе нисйина шера хан а, хенан хӀоттам а хуьлу. Тахана дерг кхана а долуш тайп-тайпана дан дезачийн хан хӀоьттина веха Арснукаев Хайруди. Ша бен юкъаралле болх боцург а хьуьнхарчу стоьмех беркат оьцуш ву иза. ХӀо махках вола а воьлла, цкъа а аренна тӀе рицкъ хьакхехьа вац. ТӀаккха хӀо махка хьадаш долу рицкъанца хене вош ву. ТӀаккха сайн ницкъ кхочу барамехь цкъа а баӀар хила, Ӏаж хила, цуьнан дола деш, цуьнца хене вош, йохк-эцарца хене вош ву, иштта сайн бай бешар хӀума юхкуш. ТӀаккха аса даьхни кхобу, со ручканца болх бан хууш вац. ТӀаккха Ӏедал болх бан хууш вац. Цундела Дала ас динчу беркат а деш, нахана цхьа дика дича, Дала кхо дика деш. ТӀаккха со хене вош ву, Дала мукъалахь, сайн тоъар рицкъа а ду, бахам а бу. ТӀаккха иштта хӀара гуш бу хӀара стома. ХӀара элхьамц, хьамц, муьрг, хӀара чӀогӀа пайда еш. ХӀокхо даже оха болх бан, хӀокхо дан хӀотталуш, кхин баӀар делла а ца Ӏаш дан хӀотта. Иштта тхо дахар вай 45 шарахь, суна гайнарг хӀара ду-кх тхан. Тахана мел доккха хӀума тӀедеачий, сайн махка со вало вара аьлла хеташ вац со, хаа хаац. ТӀаккха со ваьлла вац, сайн йоккха хало тӀехӀоттичий, суна йоккха хало тӀехӀоттира цхьана заман чохь. И вайн массарна а хӀоттинера. ТӀаккха со оцу сайн махка тахана ваьлла вац, тахана оцу сайн махка ца вала гӀерташ аренна тӀехь, цхьаберш аренна тӀехь дӀатарбеш ву со, сой бухахь а вуьсуш. Вай хӀо махка ца валлош. ТӀаккха хӀо махка суна ца тоъал рицкъа доккху суна хӀо луш. Даьхни кхобу ас. ТӀаккха беш кхобу ас, баӀарий дола ду ас. Иштта, алхьамдулиллахӀ, тӀаккха коьртаниг хӀун ду, соьга хаьттича, бертахь, ирсе даха вартар, вовшах новкъарло ца еш, вовшийн маьрза. Таханлерчух дагна хьама хилла юхадоьрзу вай. Ламан ярташ 100 шерашкахь хӀоттаеллачу низамех кхидӀа яха а юьтуш, бӀаьста юха кхуза дахкар Ӏалашоне дуьллу. Кхузарчу наха, Ӏаламо а тем бина, Ӏаткъинарг дайа а делла, массарна а къинтӀера а девлла, цхьа башха дог-ойла а гӀоттуш, новкъа девлира тхо. Кхуза кхачахь изза дог-ойла шу а хир аьлла, дегайовхалла а лоьху. Ша тайпа аьрда бӀогӀам бу вай ламан ярташ, уьш тесна йита йиш яц. Къоман йоккха историн потта ю цигарчу хиламаш дӀалоцург. Шена кадерг хьала а вохуш, стоьмаш а лахьош, беркатех дуьзна долу хӀара латта куьйге эцча, реза хила са санна, комаьрша чудетар дара хӀара вай массарна а. Дала вешан махках а, вешан ламанех а къастар ма лойла вайна. Мохк безар нана езар санна цӀийца лела.